이번에는 도형 그리기를 통해서 건물을 쉽게 그리는 법을 알아보겠습니다. 도형 그리기를 통해서 그려볼 이번 건물은 팔미등대인데요. 우선 사진을 보고 분석을 해보겠습니다. 사진을 분석해보면 가장 윗부분에 구 형태 하나, 그리고 조금 작은 원 기둥 하나, 그 밑에 넓은 원판이 하나 보이고요. 그 밑에 좀 커다란 원통 형태가 하나 보입니다. 이런 형태로 구성되어 있는 등대 건물입니다. 자, 이제 사각형과 직육면체를 이용해서 쉽게 원과 원통 그리는 방법을 연습을 해보고, 조금 전 우리가 분석했던 팔미등대 원통 3개 반구 하나가 쌓여 있는 듯한 형태 기억나시죠? 자, 지금 연습하려는 방법으로 그 팔미등대를 한번 그려보도록 하겠습니다. 먼저 원 그리는 방법인데요. 이렇게 정사각형을 하나 그려주시고, 자, 흐릿한 보조선을 이용해서 4등분을 해주세요. 그리고 모서리와 모서리를 연결하는 사선을 그어주고, 이 사선은 부분별로 4등분을 해줍니다. 자, 중앙에서 사선 부분 4분의 1 지점을 통해서 다시 중앙으로, 중앙에서 사선 부분 4분의 1 지점을 통해서 다시 중앙으로, 요렇게 그려주시면 원이 완성이 돼요. 간단하죠? 자, 눈높이가 조금 아래에 있을 때 보는 원, 요 원은 평행사변형을 이용합니다. 그리고 똑같이 정중앙을 기점으로 해서 4등분을 해주고, 모서리와 모서리를 연결해주는 사선 똑같이 그려주세요. 여기서는 사선 부분에 4등분이 아니라 3등분을 해주세요. 이게 더 조금 자연스러워지는 것 같더라고요. 이 상태에서 조금 전 원 그렸던 방법, 동일한 방법으로 이렇게 곡선을 그어줍니다. 이렇게 되면, 자, 원이 완성이 되죠. 이 상태에서 원통 그리는 방법은 간단해요. 이렇게 직육면체를 하나 그려주는 거예요. 높이 부분은 임의로 설정을 해주세요. 지금 뒷부분은 안 보이니까 이렇게 점선으로 안 보이는 부분을 표현을 해 주시고요. 이 바닥면은 윗면과 마찬가지로 같은 방법으로 다시 한번 그려주시면 돼요. 여기서 주의할 점은 뒷부분에 있는 이 곡선 부분은 잘 안 보이겠죠. 이 부분은 점선으로 표현을 해주는 겁니다. 안 보이는 부분은 점선. 자, 윗부분 그렸던 방식과 동일하게 원을 그려줍니다. 이 상태에서 이제 보이는 부분만 빨간색으로 칠을 해줄게요. 그리고 윗면과 아랫면을 연결을 해주면 보기 좋은 원통이 이렇게 완성이 됩니다. 쉽죠? 자, 이런 방법을 통해서 팔미등대를 한번 그려보도록 하겠습니다. Take my hand, we're gonna go to Central Park as friends. Lie under blue skies, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey, it seems we're kind of alike. Wave our hands at every single airplane in the sky. Under blue skies, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey, it seems we're crossing the line.
place, yeah I do. Maybe it is, but I'll live with it. If it means I'll have you. If we could be together, I'm set shit. Every song about you on my set list. All of my friends wanna hear about us. All of your friends wanna hear about us. So let's roll with the punches that come with a thing called trust. We don't gotta rule out commitment. I want you differently. I think this is love. Yeah, I think this is love. Love. Yeah. You know we get together, and we pass it out. I think I will forever. Maybe we find some love. Maybe we find some love. Maybe it's us, but am I crazy for trying? I'm crazy for you. I'm crazy for you. Am I crazy for trying? And I'm crazy for you. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels so strange. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels amazing. Starting now with you, and I don't mind. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies. Oh, what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just dying to ask, wouldn't hurt to try. Just me and you. What should I do? I hope you hit me back, 'cause I can't wait to see you. Everything's a vibe. The both of us, who knew how fast things became? Now it feels so great. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels amazing. Starting now with you, and I don't mind. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies. Oh, what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just dying to ask, wouldn't hurt to try. Just me and you. What should I do? Day and night I'm missing you. Keep running around my head, just dreaming every possibility. Oh, think about a moment where I'm lying next to you. It's like a fantasy. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies.